Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube lossis nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus. Peb sib ncaim ntiav tau peb hnub no tsis paub tias nej puas nco kuv tab sis mas kuv nco nej kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab kawg nkaus kuv yuav tau los muab ib qho xov xwm coj los tshaj tawm thiab coj los rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub thiab tau kawm ua ke. Nyob xws li tag kis no thaum yav sawv ntxov kuv kuj sawv los kuv kuj pom TikTok xa ib qho video tuaj rau kuv. Kuv kuj tau pom tau hais tias muaj ib tug me nyuam ntxhais hnub nyoog kwv yam li 2 xyoos lossis 3 xyoos tej ntawd xwb, nws tau poob puag saum lub tsev siab siab uas yog theem thib 12 ntawd los rau hauv no. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuj muaj ib tug poj niam nws thaij tau qhov video ntawd thiab nws kuj tau qw tau zog rau kom sawv daws pab, tab sis kuj tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav hnov thiab yuav qw vim tias rau qhov tias nws yog tsoom tsev siab dhau lawm. Tab sis kuj hmoov zoo kawg nkaus uas kuj muaj ib tug txiv neej nws kuj tab tom thauj khoom tuaj ces nws hnov tus poj niam ntawd qw nws thiaj li saib na pom tus me nyuam ntxhais nyob rau saum lub tsev tab tom yuav nqis thiab yuav poob saud los. Nws thiaj li tawm mus nyob rau saum tsev, thiab thaum lub sij hawm thaum tus me nyuam ntawd poob los nws kuj tau txais tau tab sis mas kuj yog ib qho txawv kawg nkaus uas tus me nyuam poob siab ntawd los tab sis tus txiv neej ntawd txais tau thiab. Yog ntawd peb kuj qhuas tus txiv neej ntawd, yog peb sawv daws qhuas tus txiv neej ntawd. Yog li ntawd ntawm qhov uas tus me nyuam poob los no mas twb vim yog tias niam txiv tsis saib lossis tus yeej yuav tsum muaj neeg nyob hauv tsev tab sis yog niam txiv tsis saib thiab lawv tsis nco qab txog tias tus me nyuam yuav ua li ntawd. Yog li ntawd cov me nyuam tseem me thiab lawv yeej tsis paub dab tsi li. Yog li ntawd peb cov niam ua niam ua txiv peb yuav tsum saib xyuas peb tej me tub me nyuam kom zoo zoo thiab. Kuj yog hais tias hmoov zoo kawg nkaus uas tus txiv neej ntawd txais tau tus me nyuam thaum lub sij hawm tus me nyuam poob saud los. Thiab tus me nyuam tam sim no los kuj raug mob xws li kuj lov ceg thiab lov npab xwb, nws kuj tsis ua cas ces lawv coj mus rau tsev tshuaj kho lawm. Thiab tus txiv neej kuj tau qhia paub tias lub sij hawm ntawd mas nws kuj txhawj kawg tias xyov yuav ua cas tab sis muaj hmoo kawg uas nws kuj txais tau tus me nyuam no. Yog li ntawd kuv yuav mus tso zaj video ntawd peb saib thiab kuv yuav pais tso tus txiv neej uas pab tau tus me nyuam ntxhais ntawd rau peb saib ua ke rau lub sij hawm no. Thov caw nej nrog kuv thiab peb mus saib ua ke rau lub sij hawm no. Chết rồi! Chết rồi! Ai kia không có người cứu à? Tôi chết rồi! Rồi ơi! Mọi người đâu hết rồi? Nguy hiểm quá! Có ai ở dưới không? Chết rồi, có ai kia? Ôi dồi ôi! Có ai ở bên kia không? Chạy xuống tầng đi! Ôi dồi ôi! Trời ơi! Ôi trời ơi! Tus txiv neej uas tau pab tus ntxhais no lossis tau pab tus me nyuam no, lub npe hu Meem, 31 xyoos, nyob rau hauv nroog Has Nois. Thiab tus txiv neej no nws kuj tau qhia paub hais tias nyob rau lub sij hawm uas nws tab tom tsav nws lub tsheb tuaj mus ua hauj lwm lossis nqa khoom tuaj rau cov neeg uas nyob rau ntawm lub tsev ntawd. Yog li ntawd nws kuj tau hnov lawv cov suab qw, nws thiaj xav hais tias yog qw dab tsi. Tab sis nws tsa mus ntsia saum tsev ua cas pom tus me nyuam ntawd tab tom yuav poob saud los. Nws thiaj li caij nws lub tsheb mus rau ntawm qhov chaw uas tus me nyuam yuav poob, thiab nws thiaj tau nce mus rau saum ib lub ru tsev, ces tus me nyuam thiaj poob saud los. Tab sis nws kuj tsis lawb, tos nws nco xwb twb poob los yuav txog nws lawm. Nws thiaj li tsa nws ob txhais tes thiab txais tau tus me nyuam ntawd. Yog li ntawd tus me nyuam ntawd kuj raug mob me ntsis xwb, nws kuj tsis ua cas. Tab sis thaum tus me nyuam poob ntawd los ces nws txais tus me nyuam ntawd, kuj ua rau nkawd ob leeg qaug ua ib ke. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, thaum sawv daws tuaj pom tas lawm, sawv daws ho pab nias sub like, like share mus rau tsoom phooj ywg sawv daws kom sawv daws tau paub thiab tau ceev faj txog hais tias yus yuav tsum saib yus tej me nyuam me zoo zoo, tsis txhob pub kom muaj tej yam xwm txheej zoo li no. Thiab txog tom kawg no peb kuj nrog lawv tsev neeg, nrog rau tus me ntxhais lawv tsev neeg zoo siab uas tus me ntxhais kuj noj qab nyob zoo, kuj tsis raug kev mob li cas.